kaldong par beng lo pindah video kelalo nonam ce thang klong address mate alji ke min nai ce parjana bang pi alang limen ke sami atur len tok wipi atur len tok wipi alang li penang an kar bila majan long mate video bam ce parjan doi kolo asi pining alang li ce parjan ana video pini ke labang so a video tak pelang sinang to tang te a video le start ek lo nang atur len tok wipi alang li ke shooting ala majan men ke lai ken lo urli koson akang hon neseng alam thurphom neseng we lapen neseng lahai lamajan hena non an atur lin to pipi cepajan abido iglo lapen dotulang alang le arji kempen putus same abang so abido tak penang isinang nalu tum atur lin cepajan an alamajan mong pen kolobang so alamajan no sik suting ke celon nai lo nalu tum komen bosong tokan matnik nalu tum lason kaki kar biang long pun nonam je tang na bido hai mate ektor dresa video lang iberti nalu tum handshake channel official han subscribe inon lapen like taping non lapen komen lang tane diri pinya video kelansi kan kon lo kur bang